Дӕ райсом хорз, Ирыстон! Уӕ райсом хорз, цхинвайлӕгтӕ! Фӕнды нӕ, цӕмӕй уӕ зӕрдӕйы уаг уа тынг хорз. Абон у майрӕмбон, тӕргӕйтты мӕйӕн дыууын ӕвдӕм бон. Разӕй уӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы цымыдисон интервью, цымыдисон уазӕг, фӕлӕ уал ныр та бакӕсӕм спортивон рубрикӕ «Гимнастикӕмӕ». Укрепляющая, утром ободряющая, если же пока еще гимнастика. Дӕ райсом хорз, Ирыстон. Чтобы чувствовать себя бодрым весь следующий день, так часто хочется утром потянуться и растянуть спину. Сегодня будет комплекс упражнений для спины. Первое упражнение – гиперэкстензия с вытяжением рук и сведением лопаток. Вам нужно будет лечь на пол, на живот. Вытянуть руки, оторвать грудной отдел от пола и сводить на выдохе лопатки. Вытягивать руки вперед, опускаться вниз. Вверх, свести лопатки, вытянуть руки вперед, вниз. На выдохе. Упражнение номер 2. Вытяжение в диагональ. Для этого встаньте на четвереньки и вытягивайте правую руку и левую ногу. На выдохе. Опустите и смените. Старайтесь, чтобы ваш корпус вытягивался в прямую линию. Следующее упражнение – парашютист. Вам снова придется лечь на пол. Разводите ноги, руки и на выдохе поднимайтесь наверх, так, будто вы летите на парашюте. На 3 счета тянитесь вверх и на счет опускайтесь. На выдохе. Раз, два, три. Опускайтесь. Раз, два, три. Опускайтесь. Держите голову подвернутой к полу и старайтесь не включать в работу поясницы. И последнее, самое приятное упражнение – это мячик. Вам нужно сесть, сгруппироваться, опустить голову к груди, округлить спину. И, отталкиваясь ногами от пола, уйти назад. Катиться до шеи. На выдохе. Держите группировку. Выполните эти упражнения по 15-20 раз каждое. И на целый день у вас будут приятные легкие ощущения в спине. Укрепляющая, утром ободряющая, если же пока еще гимнастика. Хуссар Ирыстоны Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театр нӕ театралон фӕзуат кӕмӕн не сты уарзон? Раздӕры театры агъуыст уыдис фарны сценӕ, кадджын уыдис. Ӕмӕ ныр дӕр мӕмӕ гӕсгӕ къаддӕр нӕу, цӕуы спектакльтӕ, адӕм цӕуынц ӕмӕ сӕм кӕсынц. Раст дӕ, ныр дӕр нӕ театр фӕсаналӕуы, раздӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕндӕр уавӕртӕ уыдис, ныр та бынтон ӕндӕр уавӕртӕ. Нӕ театр мидӕгӕй дӕр у йӕхӕдӕг музейы хуызы рацу-бацу кӕ ӕмӕ дзы гӕнӕн ис ӕмӕ фӕдзӕгъӕл уай. Уыдон дзурын ӕз, мах дӕр дзӕгъӕл кӕнӕм. Ныр дӕр ма, ныр дӕр ма уым ӕмӕ уый ёс дынджыр у ӕмӕ ӕндӕр гӕнӕн дзы нӕй. Фӕлӕ, фӕлӕ дыууын ӕвдӕм марта у ӕппӕтдунеон бон, нысан кӕнынц театры бон. Ӕмӕ ӕрымысӕм нӕ телекӕсты, нӕ театры цы спектакльтӕ арӕзт ӕрцыдис. нырмӕ. Судзы зӕрдӕ риуӕн сойады нал ары. Аздауы мӕ зӕрдӕ мурдӕр нал дарын. О, фӕлӕ дӕ фӕлгонц риуӕй нал хауы. Дӕ мидбылхудт рох кӕнын архайын. О, фӕлӕ дӕ фӕлгонц риуӕй нал хауы. Театр у нацийы культурӕйы сӕйрагдӕр артдзӕст. Театр у царды айдӕн. Ӕмӕ мӕ гӕсгӕ иу нацийӕн дӕр нӕ театрӕй уӕвӕн нӕй. Уый тыххӕй ма театр хъӕздыг кӕны ӕвзаг. Раст ӕмбарыс, ан театры спектакльты алыхатт дӕр ӕрцӕуынц ӕвӕрд сӕрмагондӕй нацийы историйы фӕдыл ӕмӕ уыдонмӕ кӕсгӕ та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕймаг сӕ фылдӕр банкъары, фылдӕр эмоцитӕ райсы ӕмӕ театрӕн та йӕ сӕйрагдӕр хӕс у, цӕмӕй театрмӕ куы рбацӕуа адӕймаг, уӕд ӕндӕр ӕнкъарӕнтимӕ, ӕндӕр монцтимӕ хъуамӕ ацӕуа фӕстӕмӕ. Уым уӕд театр хъуамӕ фӕива, ӕвӕццӕгӕн хорзӕрдӕм. Ӕнӕмӕнгӕй дӕр хорзӕрдӕм, ӕз мӕхӕдӕг дӕр арӕх фӕцӕуын театрмӕ, ӕхцондзинад райсын. Ӕмӕ фӕстаг рӕстӕджыты нӕ республикӕйы культурон цард бӕрӕг фӕхъӕздыгдӕр ис. Хистӕр кары актертӕ дӕр тынг хорз кӕнынц сӕ куыст ӕмӕ уӕлдай ӕхсызгон у, ӕвзонг артисттӕ нӕм кӕй фӕзындис. Ӕмӕ уыдонӕй уӕлдай ма нӕм фӕзындзӕнис бынтон ӕвзонг артисттӕ, кӕцы нӕ университеты ацы хатт фыццаг хатт бацӕудзысты. Уымӕн ӕм гом кӕнынц актеры, актертӕн факультет сӕрмагондӕй ӕмӕ сӕ цӕттӕ кӕндзысты нӕ паддзахадон драмон театрӕн. Республикӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Гугкаты Эвелинӕ йӕ царды фылдӕр хай снывонд кодта театрӕн. Сыххӕст кодта бирӕ хорз ӕмӕ ирд рольтӕ. Фӕндзы азӕй фылдӕр уымӕн йӕ дӕсныйад цӕхӕртӕ калдта Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры сценӕйыл. Сыххӕст кодта сӕдӕгай рольтӕ ӕмӕ сарӕзта бирӕ ирд фӕлгӕндзтӕ. Гугкаты Эвелинӕ у Ирыстоны зынгонд актертӕй сӕ иу. Уый у рӕсугъд ӕмӕ курдиатджын артисткӕ. Йӕ театралон фӕндаг райдыдта фӕндзӕм азты ӕмбисы Мхаты цур Немирович Данченкойы номыл скъола-студимӕ куы бацыд, уӕд. Шекспиры пьесӕты йӕ сӕйраг рольтӕ стыр ӕнтыстыл нымадтой раздӕры Советон Цӕдисы театралон критиктӕ. Эвелина нӕ бӕллыд актрисӕ суӕвынмӕ, фӕндыд ӕй медицинон ахуырад райсын ӕмӕ дохтыр суӕвын. Скъола каст куы фӕци, уӕд аскъуыддзаг кодта бынӕттон медицинон ахуыргӕнӕндонмӕ бацӕуын, фӕлӕ иу балл не сфаг. Раст уыцы рӕстӕг Цхинвалмӕ ӕрцыд уӕрӕсейаг режиссерты къорд. Театралон дӕсныйад йӕ тыхтӕ бавзарын бафӕлвӕрдта Гугкаты Эвелинӕ дӕр. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, хъуамӕ афтӕ уыдаид, цӕмӕй Хуссар Ирыстонӕн уыдаид абон ахӕм курдиатджын ӕмӕ сгуыхт театралон архайӕг. Социты Фатимӕ, Тъехты Диана, паддзахадон телерадиокомпани «Ир». Мах дарддӕр кӕнӕм налӕвӕрд ӕмӕ нӕм ис уазӕг, кӕцы мӕ рогӕй бӕллӕм ӕмӕ нӕм ӕрбахаудис ӕгайтма дӕр. Хуссар Ирыстоны адӕмон артисткӕ Гугкаты Эвелина. Дӕ райсом хорз! Бузныг! Абон у театры бон, дыууын марты у алыхатт ӕмӕ фыццаджыдӕр дӕн арфӕ кӕнын, уыцы театры бонтӕ бирӕ федтай ӕмӕ дзы ноджыдӕр бирӕ фен. Уыцы бонӕн сӕмбӕл. Сымахӕн дӕр арфӕ кӕнын, уымӕн ӕмӕ театрмӕ кӕсджытӕ стут. Хо, ӕз дӕр мӕ, Анна дӕр. Хорз. Фарст мӕм ис ахӕм фарст. Царды ӕппӕты сӕйрагдӕр цы у дӕумӕ гӕсгӕ? Уымӕн бирӕ федтай, бирӕ бавзӕрстай алыхуызонӕй дӕр. Ӕмӕ царды ӕппӕты сӕйрагдӕр цы у? Иу ныхас ын зӕгъдзынӕн: семья. Уымӕ афтӕ гӕнӕн ис зӕгъын, ӕмӕ дӕуӕн театр дыккаг бынаты уыдис, фыццаг та бинонтӕ. Уыди. Дыууӕ дӕр мын уыдысты иу бынаты, сӕйраг бынаты. Куыд бинонтӕ, куыд куыст афтӕ. Уыдон ӕнӕ уыдон цӕрӕн нӕй. Куыст, бинонтӕ, бинонтӕ, куыст. Ӕмӕ дӕ царды искуы фӕфӕсмон кодтай ацы професси кӕй равзӕрстай, актрисӕйы професси? Фӕсмон цы хъуыддагыл фӕкӕнай, уый уайтагъд ныууадздзынӕ. Мӕ дзы фӕкуыстон 80 лет, ма кӕд нӕ фӕфӕсмон кодтон, уӕд нӕ уыди фӕсмойнаг, ӕвӕццӕгӕн. Дӕ ӕппӕт республикӕйы дӕр иуылдӕр зонынц, ӕмӕ афтӕ дын вӕййы, райсом куы сыстыс, абон уӕлдай рӕсугъд мӕхи скӕнон, бацӕттӕ кӕнон, уый тыххӕй ӕмӕ та адӕмы рӕгъмӕ хизын мӕ иуылдӕр зонынц ӕмӕ мӕм уӕлдай тынг кӕсдзысты. Уымӕй раст фарста радтай. Нӕй дын бар, ӕмӕ нӕ ркастӕй рахизай хӕдзарӕй. Нӕй дын бар, мӕ сценӕмӕ рахизай, дӕхимӕ бацӕттӕ кӕнай, афтӕмӕй. Куыд миддунейы, афтӕ хуызӕй дӕр ма алцӕмӕй дӕр. Уый у профессийӕн фыццаг хъуыддаг, йӕ ахсджиагдӕр хъуыддаг. Цы ролӕй дӕ сӕрбӕрзонд? Мӕнӕн алы роль дӕр уыди сӕрбӕрзонд роль. Мӕ хъазыдтӕн фылдӕр классикӕ, Шекспиры. Шекспирӕн алцыдӕр ахъазыдтӕн. Нал дзы баззад ахӕм драматургия, кӕцы иннӕ хъазыдтӕн. Фӕлӕ ӕппӕты тынгдӕр мӕ зӕрдӕмӕ цыди ӕфхӕрдты Хӕсанӕ куы ахъазыдтӕн, уый. Уымӕн ӕмӕ уый у мӕхи туг, ме хстӕг. Мӕ уӕддӕр тугӕн баивӕн нӕй. Ӕз сур алы хатт дӕр кӕмфӕнды дӕр ма уай. Ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, цыма уымӕй тынгдӕр мӕм дзы ничи бахъардта, афтӕ мӕм кӕсы. Ӕфхӕрдты Хӕсанӕ алы абон дӕр мӕ зӕрдыл лӕууы, алы бон дӕр иу хатт ма ахъазин, афтӕ бауарзтон. Эрл Леди Макбет дӕр хъазыдтӕн, королева Гертруда дӕр хъазыдтӕн Шекспире, Сон в летнюю ночь. Шекспира нал итӕ, фӕлӕ ӕфхӕрдты Хӕсанӕ уыди мӕ фӕстаг роль. Мӕ мын уый тынг адджын уыди. Мӕхи туг ме стӕг у. Кӕмфӕнды ма уӕддӕр дӕ туг де стӕг, кӕмфӕнды ма Москвайы, Цхинвалмӕ бырсыс уӕддӕр. Цхинвалы уынгты ма дӕм хосдзӕуин. Ӕмӕ дӕ рольтӕй, мӕнӕ дзурыс, уымӕ Шекспиры хъайтартӕй алкӕцы дӕр ахъазта. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ, цӕмӕн-иу дӕ равзӕрстой уыцы рольтӕм? Цӕмӕн-иу равзӕрстой, зоныс? Ӕз дыккаг курсмӕ ныццыдтӕн. Ӕмӕ мӕнӕ мын уыдис хъуамӕ ссыдаин дохтыр. Мӕ скъола куы фӕдӕн, Дзӕуджыхъӕуы фӕдӕн скъола. Мӕ мыггаг уырдыгон нӕй. Нӕуизауы районӕй дӕн. Ӕмӕ Чъребамӕ фыццаг хатт ӕрхаудтӕн мӕ бахаудтӕн медтехникуммӕ зӕн фондзтылӕй фӕуыдзынӕн, ӕмӕ стӕй ӕнӕ аттестат зрелости на пятерки мӕ стӕй ӕнӕ экзаментӕй бахаудзынӕн мединститутмӕ. Мӕ уынджы Цхинвалы ӕнӕзонгӕ куы рацӕйцыди, уӕд-иу алчидӕр зыдта, ардыгон нӕу. Мӕ ӕрцыдысты Москвайы Радомысленский ректор, институты ректор ӕмӕ антрополог Герасимова кӕд зонут, мӕнӕ по черепу кто определял человека. Ацы дыууӕ дыккаг курсмӕ героин забирали. Куыд ис героиня? Ӕмӕ мӕ Гӕззаты Стъепан уынджы федта, кӕсон, дам, дӕ зӕгъӕн, ардыгон дӕн, ирон дӕн. Нӕ, дам, дӕ фӕнды мӕ, дам, бафӕлварайын, дам, халӕзӕн нӕ ӕз уже ахуыр кӕнын. Уӕддӕр, дам, бафӕлвард, худӕг дӕр, дам, дам нӕ кӕсы. Зӕн хорз, бацыдтӕн ӕмӕ кӕрты баййӕфтон Чъребайы рӕсугъддӕр чызджытӕ цы ис, уыцы шифон къабатӕ. Ӕз мӕ дыууӕ бантъикимӕ мӕ уӕлӕ дыууӕ къасичкайы скъолайы куыд фӕдӕн, афтӕ. Мӕ куыддӕр бахӕццӕ дӕн, афтӕ я пожалела, что я пришла. Ахӕм рӕсугъд чызджытӕ дзы уыди, ердмӕ сӕ хъуыды кӕнын. Есмате, та дзы голубаг, мӕхӕдӕг любовала, ардӕм цы ӕрбацыдтӕн ӕз та. Исты дам бафӕрс. Мӕ мӕнӕ скъолайы куыд фӕрсынц, ирон мӕхицӕй ӕппӕлон. Ныццавтон. Весельного всегда весельный виноват, мама поправка сарыстой. Деточка, так нельзя, вот так. А я так обиделась, я думаю, так гениально читаю, они не поняли. Я говорю, я не буду больше, и ушла. На второй тур меня зачислили. То же самое, ничего не готовила. Рӕстдзинад зӕгъын хъӕуы. Нӕ зыдтон фӕрсын, скъолайы их куыд ахуыр кодтам, афтӕ йӕ рапъӕр-пъӕр кодтон. О, мӕ та дыккаг, мӕ деточка, ходон за рота куыст. Я так гениально читаю, они меня не понимают. Мӕ та, я говорю, я не буду больше. Мӕ та ацыдтӕн. Третий тур зачислили. Рота занесли. Ердам в Москву едешь. Как еду? Зачем? Меня уговорили родители. Дай Москва там фензынӕ, дӕ зӕрдӕмӕ куы нӕ фӕцӕуа, там ӕрцӕудзынӕ, мӕ уӕддӕр ахуыр кӕныс, дӕ документтӕ ма ма хӕсс. Уӕддӕр ахуыр кӕныс, мӕ фӕстӕмӕ ахуыр кӕндзынӕ. Сӕм хорз фенон Москвайы. Раст дӕн Москвамӕ, мӕ къасичкатимӕ. Иу ныхас дӕр гӕды ныхас нӕ кӕны. Ныццыдтӕн мӕ Курский вокзал ӕрхызтӕн мӕ зӕгъын, кӕм и Москва? Хайда Москва, куыд Москва мӕнӕ ӕз хъӕу ку. Бацыдтӕн. Нӕй мӕ рост уыди, ӕвӕццӕгӕн, молодой дӕр уыдтӕн мӕ. Ӕвӕццӕгӕн дӕ федтой ӕмӕ ныртӕккӕ та у адӕмон артисткӕ, кӕцы бирӕ рӕстӕджы йӕ царды снывон кодта, бирӕ рӕстӕг нӕ, фӕлӕ йӕ царды снывон кодта кӕронмӕ нӕ фӕдӕн. Куы ныххӕццыдтӕн, уӕддӕр Карифей этот МХАТ театр тымбыл сты, героиню мы выбрали, меня героиню вдруг. Мӕ ӕрымбырд сты мӕ хъусынц. Мӕ та Стӕй ахуыр кӕнын куы райдыдтон, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Очень было интересно. Мӕ Марков, йӕ рӕстӕджы Дзержинского играл в кино Василий Петрович. Ме фарстон, цӕмӕ мӕ райстат, куы йӕ бамбӕрстон ме дӕлӕдзинад. Ай, мӕ уагыл нӕ уыдтӕн. Мне очень интересно, зачем меня взяли в героиню. Героиню выбирали. Ӕмӕ, дам, нӕ ахӕмтӕ хъуыди театры, цахӕмтӕ. Ӕппындӕр, дам, чи ницы мбары, ахӕмтӕ. Зӕгъын, то куыд. Вот, говорит, тесно, из чего мы сами делаем, чего мы хотим. Ты, говорит, была живой, ты находка, говорит, была, ничего не понимала. Станиславский фарстимӕ, мы не проходили его. Мадам, очень ахӕм хъуыд, мадам, мы сделаем из тебя героиню, какую мы хотим. Афтӕ рауади мӕ хъуыддаг. Мӕ баззадтӕн. Героиня. Я была социальная героиня в театре. Есть героиня бытовая и социальная героиня. Мы героиня там, потому и всего Шекспира играла, всю античную литературу сыграла. Кроме Индии, всех королев я сыграла мира. Индии не сыграла. Индия ӕмӕ королеватӕ нӕ уыдис? Нӕ уыди, ӕвӕццӕгӕн. Уыдон дӕр ахъазыдаис. Нӕ лӕвӕрд хуыйны райсом хорз дӕуӕн дӕ бон цӕмӕй райдайы? Мӕ бон ерын зӕрондырдӕм цӕмӕй райдайы, фылдӕр бафынӕй кӕ. Ерын афтӕмӕй райдайы мӕнӕн мӕ бон. Тынг хорз. Мӕ бон фӕвӕйыс, куы ницы бафӕрсон, уӕд мӕ бон нӕу. Мӕнӕн специальный корреспонденттӕ нывӕрынц киоскы мӕ газеттӕ. Я очень люблю криминальные газеты читать. Там все сплетни очень хорошо бывают. Мӕ стӕй уыцы газеттӕ куы ртымбыл кӕнын соседмӕ бахастын, торнечи кӕн уырдӕм, мӕнӕн газеттӕ. Мӕ мӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсын байдайынц къуырийӕ-къуыримӕ. Ды кохыр кодта демӕ ахуырмӕ кодта бирӕ стӕй фӕцыдӕр зындгонд чи систы ахӕм адӕм. Зӕгъӕм, Все звезды учились со мной в 61-х годах, кто Зӕгъӕм, закончил. Высоцкий, не? Высоцкий на одной парте мы сидели. Ӕмӕ цахӕм уыдис Высоцкий? Еркуд уыдис ахӕм уыди, все студенты серии как волк. Хормагъуыз, ӕфсӕстхуыз никуы уыдысты студенттӕ. Высоцкий уӕддӕр авторской песни был он бесподобный. Ӕмӕ йеуӕд рацыдысты чингуытӕ Къостайы Ирон фӕндыр. Мӕ сӕ мах балӕвар кодтам нӕ профессортӕн, мӕ сӕ куы бафарстой, уӕд афтӕ, гъай, дам, Пушкин фӕстейӕ куы баззад. Мӕ вечер арӕзтой театры. Мӕ Высоцкий та очень любил песню «Додой». Мӕ Додой уырыссагау фыст у, уырыссагӕй иронмӕ перевод у. Ӕмӕ Гогичиты Исахъ та кӕуылты зарды Высоцкий тынгдӕр уыди песня Высоцкий авторский песня нӕ уыди, мамӕй прославился. А Гогичевӕн та уыди, ну, не знаю, песня ницы мбарын, мӕнӕн песня это чужие дела. Ӕмӕ адон зардысты иумӕ Додой. Гитарӕ. Исахъ дӕр демӕ ахуыр кодта? Исахъ дӕр мемӕ ахуыр кодта, иумӕ фӕзыни студент. Исахъ Гогичев, Высоцкий, Фролов та аккордеоныл, Высоцкий гитарӕйыл, Исахъмӕ та заргӕ кодтой, гитарӕ цагътой, афтӕмӕй алы институт дӕр хуы черный ход. Куы сӕ дӕ былтӕ сахор, дӕ дзабыртӕ раив. Мӕ черный ходы лӕууыдысты Исахъ, Высоцкий, Мӕ Фролов, Фролов аккордеонимӕ, Высоцкий гитараимӕ, ай та заргӕ кодтой. Мӕ дыууӕ иумӕ зардысты Гори Радимир, Плачьте безумно. Мӕ педагогтӕ байрӕджы кодтой сӕ аудиториятӕм, афтӕ заслушивались. Афтӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди Къоста, особенно Додой, Гори Радимир, Плачьте безумно. Мӕ Книппер Чехова, Чехова ус Книппер, МХАТ актриса амарди хӕцы рӕстӕджы. Ме я помню, Манюков парторг ӕрбацыди институтмӕ. Хъуамӕ Дамазарат, Гогичев, Фролов, Высоцкий, Додой. Мама худӕгӕй мӕлӕм, при чем тут Днепр, Чехова и Додой, годы родимые. Фиркаем, нет, говорит, это, говорит, гениальное произведение, особенно я увертюра тынгу. Мӕ бацыдысты Гроб на сцене стоит МХАТа, люди полный зал, Чехову самарды, зал полный куы нӕ уыдаид. Ӕмӕ куыддӕр увертюрӕ райдыдта, афтӕ ӕнӕхъӕн зрительтӕ сыстадысты. Но аплодировать было неудобно марды уӕлхъус, фӕлӕ стоя они прослушали эту песню. Стоя. Уый фӕстӕ вечер арӕзтам. Они просили, мне дай тоже стихотворение, русский курс. Мы мастерство отдельно делали, а общеобразовательные вместе сидели. История, это, зарубежная литература, это, история, драматургия, все это, все лекции у нас были вместе, но по мастерству актера мы совсем отдельно бывали. Ӕмӕ вечертӕ куыд уыди, фыддӕр уырыссӕгтӕ хъазыдысты, дзырдтой сӕ стихтӕ. Афтӕ йӕ бауарзтой. А Высоцкий очень стал дружить тогда с нашим курсом. А так все звезды 61 года, все были нашими студентами, нашими коллегами. Ӕмӕ уӕ курсӕй дӕр бирӕтӕ систы зындгонд артисттӕ, нӕ? На курсе слабых не было. Не было слабых. Вот никого не видели, что были слабые. Ахӕм скъола уыдис мӕ ансамбль единый. Мӕ дзы слабитӕ нӕ уыди. Все были сильнее. Семь спектаклей мы привезли, семь. Ну, это все были классики. Дыууӕ чындзӕхсӕвы мӕст ардыгӕй ныццыди Указавмӕ уый сӕвӕрдта ирон. А так всю классику мы привезли сюда. Мӕнӕн цалдӕр азы хӕцы классикӕйы фӕцарди театр. Стӕй режиссертӕ дӕр тынг хуыдтой. Фотьев нӕм 15 азы фӕкуыста. Чи сӕвӕрдта Гамлетой, Маирбек Абайты кӕуылты уыди. Иоас Махтуновский играл в кино смода. Киномӕ ничего, театрмӕ цыдысты. Гогичев, они были все сильные. Тынг. Фӕлӕ сын мызд истам 60 рублей. Мад хорз мызд нӕ уыди? Кӕцӕй уыди хорз мызд? 60 рублей. Ӕз стипендия истон 70 рублей. Персональный мам та 60 рублей. Уырдыгӕй ӕрцыдысты мам та? Они поехали в поисках лучшей жизни в Северную Осетию, наши актеры. Через лет 5-10 вот так. Дӕхи искуы фӕлвӕрдтай кинойы? Мӕ дӕ чизы кӕд фӕлвӕрдтай уӕддӕр? Кӕм и кино? Цӕмӕннӕ кӕдмӕ афтӕ цӕсты бахаудыстут? Ай, куыд студентты киномӕ чи иста, уыдоны театрмӕ нал бауагътой. Жанна Прохоренко тоже, если помните, судьба баллада о солдате, солдате, это тоже однокурсница моя была. И она, когда стала на третьем курсе сниматься, ее выгнали из института. Нӕ уагътой, нӕ? Нӕ уагътой, ни в коем случае. Дыууӕ театрӕн нал бӕззынц. Кинойы актрисӕтӕ театрӕн нӕ бӕззынц. Мӕнӕ фӕлӕ нӕ массовкӕтӕм кодтой тынг. Ахуыры фӕстӕ сӕ ӕвӕццӕгӕн уагътаиккой ахуыры. Ир ахуыр куы фӕд уже дӕхи проблема у, кӕдӕм цӕуыс. Но во время учебы нельзя было сниматься в кино. Ни в коем случае. Хорз, стыр бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕм, кӕй срӕсугъд кодтай абон нӕ райсом ӕмӕ нӕ телекӕсджытӕн дӕр сӕ райсом. Ӕмӕ дын нӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй ноджыдӕр бирӕ азты уай немӕ ӕмӕ дын нӕниз. Хай уыди нӕ проблема. Стыр бузныг алы хатт дӕр уыл хорз райсомтӕ цӕуӕд. Мах та дарддӕр кӕнӕм нӕ алӕвӕрд. Куыд ӕрвылрайсом дӕр афтӕ ныр дӕр Джиоты Наталья рубрикӕмӕ бакӕсут ӕмӕ та бирӕ сусӕгдзинӕдтӕ базондзыстут. Здравствуйте, с вами рубрика «Интерьерные штучки» Наталья Джоева. Продолжим с вами делать сказку «Репка». Пальчиковый кукольный театр. Вот у нас с вами из других сказок остались бабка, детка и мышка. Мы их возьмем в эту же сказку. Мы сделали уже репку, а сегодня будем делать внучку девочку-внучку. Ну, чтобы ее сделать, нам достаточно выкройки вот от бабки, которую мы с вами уже делали. Ну, давайте возьмем и сделаем ей зеленое, такое молодежное неоновое платье. Вот, приложим нашу выкройку. Выкройка нам нужна двойная. Напомню, как мы делаем выкройку. Мы меряем пальчик. Выкройка должна быть чуть больше, чтобы прошить или приклеить. На фоне вот такой вот выкройки мы делаем уже остальные детальки. Итак, давайте обведем нашу бабулю и сделаем из нее внучку. Так, выкройку делаем в двойном экземпляре, чтобы мы могли одеть на пальчик. Так, так, вырезали в двойном. Также вот так согнем, чтобы у нас быстренько получилось. Ага. Лицо потом вырежем отдельно, вот этот кружок голову из светлого фетра. Руки нашей внучки. Вот. Можно сделать какие-нибудь украшения. Ну, мы сейчас прикрепим красивые украшения различные. Угу. Вот. Вот наша внучка готова. Теперь мы сделаем ей лицо из светлого фетра. Вот есть. Так, выкройка головы у нас тоже есть. Обведем. И главное украшение девиц какое? Во все времена ценились волосы, длинные косы. Длинные-длинные косы. Ну и, конечно же, женщины ухаживали за своими волосами. И чем длиннее, тем моднее. Ну, вплоть до середины 19 века длинные волосы были в тренде. И есть, конечно, несколько рекордов, о которых я сегодня и хочу сказать. Так, мы сейчас прикрепим вот эту голову к нашей красивой внучке. Вот. Давайте скрепим эти две детали, оставляя только место для пальчика внизу, чтоб мы могли одеть. Так, вот так вот. Украсим наше платье. Вот, наверное, вот я возьму вот такие вот цветочки красивые для платья нашей внучки. Позвал же дед бабку. Тянули, тянули, не вытянули потом, позвал внучку. Сейчас мы с вами должны сделать косичку. Косичку мы будем делать вот из любой пряжи. Вот я уже начала плести косу. Мы ее вот с вами вот так вот прикрепим и немножко поговорим вообще о косах. В 19 веке было 7 сестер. Их мама вот сходила с ума по длинным волосам. И вот у этих сестер вместе длина волос была больше 14 метров. Эти сестры, знаете, как зарабатывали на своих волосах? Они вместе показывали их в цирке, были такие шоу различные. И по меркам 19 века они были баснословно богаты, вплоть до 20-х годов. Ну, тогда уже в моду вошли короткие волосы, и потихоньку на нет сошла их слава. Есть еще звание в мире «Черная Рапунцель». У американки с черным цветом кожи у нее самые длинные в мире дреды. 2,60, 2 метра 60 сантиметров. Кстати, доктора беспокоятся за нее, потому что ее волосы весят больше 10 килограмм, и это проблема огромная для позвоночника. Самые длинные волосы у женщины славянского происхождения Татьяна Письменная, 2 метра 75 сантиметров, но так как на эти волосы постоянно наступали в общественном транспорте, она отстригла их до 2 метров. Но самые длинные волосы среди женщин принадлежат китаянке Сюдзепинь. Ее волосы длиной 5 метров 65 сантиметров. Но самый большой рекорд у мужчины. Его длина волос 15 метров. Вот как говорят, самые лучшие повара мужчины и самые длинные волосы тоже у мужчин. Ну что ж, давайте нашей внучке прикрепим нашу косу красивую. Так, давайте еще заколочку какую-нибудь придумаем. Угу, вот такую. Вот. Глазки. Глазки мы делаем из бисера. Голубой бисер. И внучка практически готова. И сказка «Репка» у нас тоже с вами скоро будет готова. Ротик нарисуем. Вот такой красивый ротик. Ну что ж, давайте проведем производственное испытание нашей сказки. Вот у нас внучка, вот у нас репка и бабка, детка и мышка. Нам с вами осталось сделать кошку, собачку и домик. И можно уже будет играть с вашими малышами вот в такой пальчиковый театр. Это все, что мы успели сделать сегодня. С вами была рубрика «Интерьерные штучки» и Наталья Джоева. До новых встреч! Райсом хорз чидӕриддӕр нӕ тӕккӕ ӕрбайуис махмӕ, дзурӕм уын уӕ райсомтӕ хорз, алыхатт хорз райсомтӕ цӕуӕд, ӕмӕ бакӕсут ныртӕккӕ гороскопмӕ, базонут, бон уын цы рцӕттӕ кодта. Фыс, Овен. Дыууӕ ӕвдӕм марты фыс йӕ пълӕнттӕ боны дӕргъы ивдзӕн. Цӕхгӕрмӕ мацы аскъуыддзаг кӕн. Алцӕуыл дӕр хъӕуы бӕстон ахъуыды кӕнын ӕмӕ саразын рӕстӕгыл. Дӕхи сӕрмагонд царды хъӕуы раздӕры методтӕй пайда кӕнын. Бафӕлладтӕ моралон ӕгъдауӕй, фӕлӕ фидар фӕлӕуу. Дӕ уарзон адӕймагимӕ ахастытӕ фӕивдзысты хуыздӕрырдӕм, раздӕр цы хуызӕн уыдтӕ, ахӕм куы суай фӕстӕмӕ, уӕд. Гал, телец. Гал стыр ӕлхӕнинӕгтӕм у цӕттӕ. Уый ӕппӕт рӕстӕг цы фӕтымбыл кодтай, уыдон абон ӕхсызгонӕй бахардз кӕндзынӕ, гӕнӕн ис бавзарай зындзинӕдтӕ дӕ куысты. Раздӕры хуызӕн цырын нӕ дӕ, стӕй де мбӕлттӕй дӕр бирӕтӕ нал кусынц, гӕнӕн ис ӕмӕ райдауай цӕуын алыхуызон курсытӕм ахуыр кӕнынмӕ. Изӕры ног хабӕрттӕ фехъусдзынӕ дӕ рагон ӕмбалӕй. Фаззӕттӕ-близнецы. Фаззӕттӕ фидӕныл афтӕ бирӕ хъуыды кӕнынц, ӕмӕ сӕ сӕ абон бынтондӕр ферох ис. Дӕ зӕрдӕйы рогдзинад ӕрбайсӕфдзӕн ӕмӕ дыл дӕ фӕллад йӕ уӕз ӕруадздзӕн. Дӕхи бахиз низтӕй, фӕвидӕрттӕ кӕн дӕ иммунитет, цӕмӕй ма фӕрынчын уай. Дӕ бинонты цардыл дӕхи ма хӕр, фылдӕр дӕ цардӕмбалыл ӕууӕнд. Мыдзбыр, рак. Гороскоп зӕгъы, кӕй уыдзӕн уӕззау бон. Афтӕ бирӕ кусыны ӕмӕ дӕ дӕ астӕу сраст кӕныны бон дӕр нал уыдзӕн. Фӕлӕ ахӕм куысты фӕстиуджытӕ уыдзысты ахадӕн. Ӕнӕхъуаджы уыдзӕн дӕ цыт сӕрыл вынынмӕ. Райгондӕй нӕ баззайдзынӕ. Сӕ дӕргъдӕр ӕмӕ сӕ хуыздӕр баззадысты, раздӕр цахӕм уыдысты, растдӕр афтӕ. Уарзондзинадыл хъуыдыгӕнгӕ нӕу. Куы фӕзына, уӕд ыл сымбӕлдзынӕ. Иунӕгӕй куы уай рӕстӕгмӕ, уӕд уый дӕр ӕвзӕр нӕу. Домбай, Лев. Домбай афтӕ ӕргомзӕрдӕйӕ хъаст кӕндзӕн йӕ царды проблемӕтӕй ӕмӕ бафӕллайдзӕн. Ӕмӕ дзы диссагӕй дӕр ницы ис, дӕ царды иннӕты ницы хъуыддаг ис. Ды та алкӕмӕн дӕр дӕ царды сусӕгдзинӕдтӕ дзурыс, цалынмӕ дӕ ӕнӕниздзинад нӕ фехӕлдтай, уӕдмӕ ныууадз дӕ ӕвзӕр ахуыртӕ, спорты исты хуыз ссар дӕхицӕн, цӕмӕй дзы дӕхи рог хатай, дӕ хъус дар дӕ фӕндагмӕ. Чызг, Дева. Абон чызг диссаг фӕуыдзӕн ӕмӕ йын изӕры иу дуне табугӕнджытӕ уыдзӕн. Хорз у, мӕ дӕм цы цымыдисон хъуыдытӕ ис, уыдон иууылдӕр нӕ раргом кодтай. Ныр ӕрцыд рӕстӕг ӕмӕ сӕ сӕххӕст кӕндзынӕ. Ӕмӕ райсдзынӕ стыр преми. Быцӕу дӕ фӕцайдагъ кӕндзӕн фӕрсырдыгӕй чи уарзы кӕсын, ахӕм адӕймаг. Ссар ӕй ӕмӕ йӕ бафхӕр провокаторы. Тӕрӕзтӕ, весы. Дыууын ӕвдӕм марты тӕрӕзтӕ куы бахауой дам-думгӕнджыты хсӕн, уӕд сӕ хуызӕн ссудзӕн. Дӕ алыварс цы адӕм ис, уыдон дӕ аххосджын кӕндзысты, архайдзысты дӕу фӕхъыг кӕныныл. Кӕд дын уа фадат, уӕд мацы сдзур, афтӕмӕй ацу. Нӕ дӕ хъӕуы дӕ рӕстдзинадыл дзурын. Уый ӕдылы ми у. Дӕ хӕдзаронтӕ зӕрдӕхсайгӕ уыдзысты. Сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕудзӕн, къӕбылайыл дӕр куыд цинтӕ кӕныс ӕмӕ хъӕбыс кӕныс, уый дӕр. Кӕд дӕм, Скорпион, Дӕхи сӕрмагонд царды рцыд рӕстӕг, цӕмӕй ӕргомӕй аныхас кӕнай. Цыдӕриддӕр дӕм ис дзуринӕгтӕ, уыдон зӕгъ. Куы дӕ бакъуым кӕной, уӕд. Финансон сферӕйы уавӕр ӕвзӕр нӕу, фӕлӕ афтид. Дӕ хӕрдзтӕ бирӕ не сты. Отпускы размӕ экономи кӕнын раст хъуыддаг у. Командировкӕйы бынтондӕр чи нӕ хъавыд ацӕуын, уый фӕцӕуӕг уыдзӕн. Фатӕхсӕг стрелец. Иуӕй-иу хатт хуыздӕр у, рӕстӕг иунӕгӕй арвитай, аскъуыддзаг кодта фатӕхсӕг. Сабыр бынаты алцӕуыл дӕр бӕстон ахъуыды кӕндзынӕ. Фӕрӕзты тыххӕй информаци хъӕуы бӕлвырд кӕнын, гӕнӕн ис ӕмӕ дӕ асайой. Ӕгӕр эмоционалон уыдзысты сывӕллӕттӕ, ӕмӕ-иу сӕ истӕуыл асай. Кӕс дӕ хӕрдмӕ ӕмӕ фылдӕр тезгъо кӕн. Сӕгъы козерог. Гороскоп зӕгъы сӕгъы сыкъайӕн кӕй йын уыдзӕн аивады бон ӕмӕ дӕ монон цард фӕхъӕзныг уыдзӕн. Ӕрымысдзынӕ равдыстыты залтыл азилын ӕмӕ изӕры та ацӕудзынӕ концертмӕ. Кӕд дӕ нӕ фӕнды, уӕд макӕй акӕн демӕ. Дӕ финансон уавӕрыл ма хъуыды кӕн, алцыдӕр аскъуыддзаг уыдзӕн йӕ рӕстӕгыл. Донкалӕг Водолей. Кӕд ӕмӕ донкалӕг бинонты цард нымайы барвӕндӕй цагъары цард, уӕд мадӕр ӕрхъавӕд. Ӕппынӕдзухдӕр хъуыды кӕныс, фӕнды дӕ ӕви нӕ бинонтӕ скӕнын. Де ввахс хионӕй цы хабар фехъусай, уый дӕ ӕнӕхъӕн ӕхсӕв тыхсын кӕндзӕн. Бынты тыххӕй фарст ныйивӕзтис ӕмӕ тагъд аскъуыддзаг уыдзӕн. Кӕсӕгтӕ, рыбы. Кӕсӕгты бахъӕудзӕн уӕззау уавӕрӕй ирвӕзын кӕнын ӕввахс ӕмбалы. Ӕхцайӕ нӕ хъӕуы, фӕлӕ зӕрдӕхӕлар зондджын ныхас. Кӕд ма фӕтыхсай, уӕд ын баххуыс кӕндзынӕ. Бассейн дӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцӕудзӕн. Афтӕ ӕхсызгонӕй рагӕй нал баулӕфыдтӕ. Фӕндагыл ма ацу. Махӕн нӕ фембӕлд кӕронмӕ бахӕццӕ, дзурӕм ын уӕ райсомтӕ хорз. Ӕмӕ куыд ӕрвылрайсом дӕр, афтӕ ацы райсом дӕр та уемӕ уыдысты Кокойты Аннӕ. Ӕмӕ Мамиты Гри. Ӕмӕ Кокойты Аннӕ. Ӕмӕ Мамиты Гри. Къуырисӕры та уемӕ фембӕлдзысты райсомӕй.